Rabbiin haa bukaasu muslima raaquuqa Rabbiin haa bukaasu islaama raaquuqa nu keeysaa dhabamsiise waan diin islaamtuqa warra halaal didee baktii nyaatu raqaa akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa. Rabbiin haa bukaasu muslima raaquuqa Rabbiin haa bukaasu islaama raaquuqa nu keeysaa dhabamsiise waan diin islaamtuqa warra halaal didee baktii nyaatu raqaa akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa. Diini boreegamuun durii hangama nu farayaa miti ummata islaamaa murtii rabbii malee kalma namaa humaa jazaatee sanamuu hangalchu rabbumaa. Rabbiin haa bukaasu muslima raaquuqa Rabbiin haa bukaasu islaama raaquuqa nu keeysaa dhabamsiise waan diin islaamtuqa warra halaal didee baktii nyaatu raqaa akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa. Nuggatiin dhiisinii adawii diin keetii diin islaam keenyarraa nu jallisuu feeti wal nu shakkisiisee ikhwaannan islaamaa jalaa dinnee didaa jirri kun zaalimaa. Rabbiin haa bukaasu muslima raaquuqa Rabbiin haa bukaasu islaama raaquuqa nu keeysaa dhabamsiise waan diin islaamtuqa warra halaal didee baktii nyaatu raqaa akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa. Duraanuu dubbatee gooytaa dinkiyya naatiisa diin islaam utubaa een dandeejiisa ergamaa keetirraa karaa haqaa dhaallee Rabbi garaan galuu arrasi wallaallee. Rabbiin haa bukaasu muslima raaquuqa Rabbiin haa bukaasu islaama raaquuqa nu keeysaa dhabamsiise waan diin islaamtuqa warra halaal didee baktii nyaatu raqaa akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa. Diin rabbii jallisuu ta'an dandeeysanii angoo barbaadachuuf daraa wal geeysanii masgiida rabbiitti ibidda keeysanii azaabasaa hamaan gubachuu teeysanii. Rabbiin haa bukaasu muslima raaquuqa Rabbiin haa bukaasu islaama raaquuqa nu keeysaa dhabamsiise waan diin islaamtuqa warra halaal didee baktii nyaatu raqaa akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa. Duydaa garaa godhuuf hawaasa muslimaa jaahilaa dhaabbatee muftii keenyaan falmaa imaama masgiidaa salaachisuu jamaa ololaan bukaasee dhabamsiisuu deemaa. Rabbiin haa bukaasu muslima raaquuqa Rabbiin haa bukaasu islaama raaquuqa nu keeysaa dhabamsiise waan diin islaamtuqa warra halaal didee baktii nyaatu raqaa akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa. Rabbi maleen jiruu gabbaraa maanakaa jechuu osoo beekuun namni beekaa maqaa warreen ulamaa balleeysitan maqaa argachuudhaaf teeysan hujii munaafiqaa. Rabbiin haa bukaasu muslima raaquuqa Rabbiin haa bukaasu islaama raaquuqa nu keeysaa dhabamsiise waan diin islaamtuqa warra halaal didee baktii nyaatu raqaa akka jalan deemne azaabaan nu dhaqaa. Diin abbaan rabbumaa namni shuumeen shaaru yaa warreen quraanaa garmalee fassaru eega dhiisuu diddan kaalikaa mokkoru azaabasaa hamaa seenuuf teeysan boru. Rabbiin haa bukaasu muslima raaquuqa Rabbiin haa bukaasu islaama raaquuqa nu keeysaa dhabamsiise
wantiin islaamtukaa warra halaal didee baktiinaa turakaa akka jalan deemne asaabaan nu dhagaa. Quraanaaf hadiisa osoo gallaaltanii waa duniyaa jecha diinin dallaaltanii rabbi jazaan dhiisuu osuma beeytanii murachumaaf teessan waan facaaftanii. Rabbiin na bukaasu muslimarraa kuuka rabbiin na bukaasu islaamarraa kuuka nu keeysaa dhabamsiise waan diin islaamtukaa warra halaal didee baktiinaa turakaa akka jalan deemne asaabaan nu dhagaa. Ambiyaa fasaabaan jaalallee rasuulaa laa ilaaha illallah irra walii galaa takka osoon jiinan koonna si jaalaa diinu dhaalchisanii amaana rasuulaa. Rabbiin na bukaasu muslimarraa kuuka rabbiin na bukaasu islaamarraa kuuka nu keeysaa dhabamsiise waan diin islaamtukaa warra halaal didee baktiinaa turakaa akka jalan deemne asaabaan nu dhagaa. Qajeeltu jannataa jallatu azaabaa quraanni nuu himee qawli rabbii jabaa warreen dhugaa didee deemu karaa sobaa durillee gowwoomtan har'a if dhaqabaa. Rabbiin na bukaasu muslimarraa kuuka rabbiin na bukaasu islaamarraa kuuka nu keeysaa dhabamsiise waan diin islaamtukaa warra halaal didee baktiinaa turakaa akka jalan deemne asaabaan nu dhagaa. Qajeeltu jannataa jallatu azaabaa quraanni nuu himee qawli rabbii jabaa warreen dhugaa didee deemu karaa sobaa durillee gowwoomtan har'a if dhaqabaa. Ayyuhal muslimuun wali beekuu qabnu rabbiin tokkichuma kan nuti abbannu quraanaaf hadiisa osoo harkaa qabnu diin islaam jallisuuf taa'a wal duraan dhaabbannu taa'a wal duraan dhaabbannu. Diinni wareegamuun durii hangama nuuf harayaa miti ummata islaamaa murtii rabbii malee kalma namaa humaa jazaa teeysan namuu kan galchu rabbumaa. Ayyuhal muslimuun wali beekuu qabnu rabbiin tokkichuma kan nuti abbannu quraanaaf hadiisa osoo harkaa qabnu diin islaam jallisuuf taa'a wal duraan dhaabbannu taa'a wal duraan dhaabbannu. Muggatiin dhiisinii adawii diin keeti diin islaam keenyarraa nu jallisuu feeti wal nu shakkisiisee ikhwaannan islaamaa jalaa dinnee didaa jirri kun zaalimaa. Ayyuhal muslimuun wali beekuu qabnu rabbiin tokkichuma kan nuti abbannu quraanaaf hadiisa osoo harkaa qabnu diin islaam jallisuuf taa'a wal duraan dhaabbannu taa'a wal duraan dhaabbannu. Quraanaan dubbatee diin kiyya naatiisa diin islaam utubaa een danda'ee jiisa ergamaa keetirraa karaa haqaa daallee rabbi garaan galuu arrasi wallaallee. Ayyuhal muslimuun wali beekuu qabnu rabbiin tokkichuma kan nuti abbannu quraanaaf hadiisa osoo harkaa qabnu diin islaam jallisuuf taa'a wal duraan dhaabbannu taa'a wal duraan dhaabbannu. Duyda garaa godhuuf hawaasa muslimaa jaahilaa dhaabbatee muftii keenyaan falmaa imaama masgiidaa salaachisuu jamaa ololaan bukaasee dhabamsiisuu deemaa. Ayyuhal muslimuun wali beekuu qabnu rabbiin tokkichuma kan nuti abbannu quraanaaf hadiisa osoo harkaa qabnu
diin islaam jallisuuf taa'u.